Masahaba adalira kwambia masahaba adalira atamva abantu kuli matenda mtumiki ma ansar anhaku Madina ada aturuka kukimbi kukachana ku nyumba yetu watu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akulira mtumika adamva kuna watu masahaba atazazana akulira za kudandaula kwa za kupita kwako mtumika anamuza Abbas Fadhl ibn Abbas mwana wa Abbas amene komasa Ali wa Ali tandikirani ndinyamuleni ndigwireni mtumika anatenga chanja kuika papewa la la Ali komasa kuika papewa la Fadhl ibn Abbas na chikoka mienda uchitukoka mtumike mene machicha muntu akadola kwambiri kuchikoka mtumike pala akafika pa mimbara anakwera pambiri nono kala ndikwasonkhanisa wanthu wonse na nina kuti samiricho ndamva kuti mukulira chifukwa cha imfa ya mtumiki wanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndifo ndikulangizanizi kodi inu mmene munakhalira pa dziko lapansi pano munamuona ndani mnenera amene alipo pakana lero Mulungu anatumiza atumiki ambiri zedi 124,000 ine ndiye 24,000 munapo ndani mtumiki wina amene alipo pale amene akuyenda yenda amene sadamwalire ine ndimwalira anytime koma ndifo ndikulangizeni izi malangizo amene ndikupasani ndi awa muyenera muzikhala ubwino anthu aku Madina yawa komanso anthu aku Madina muzikhala ubwino anthu amene achoka ku Makka komanso muyenera muziswali kwambiri usiku mbiswala ndikupasani malangizo ndi swala musadzasiye wama malakat imanukum komanso ndikupasani malangizo kuna kuti akapolo amene mwagwira nawo amene mmakhala nawo akapolo muzapangira zabwino istausu bin nisa'i khaira muzitakana ubwino azikazi anu yawa amene ndi malangizo amene tulisosama adapeleka ku mapeto kwa moyo wake istausu bin nisa'i khaira muzikana ubwino azimayi yawa fa innahunna khulqna min dhil'il araj ifika azimayi analengero choka kunthiti yopindika osakana umwankhaza osazuza pakafunda kabila nani asapezeke munthu ommenya mkazi popanda zifukwa komanso mmenya kwake kukhale kaire mubarra kosavulaza awa ndi malangizo amene tusama akumva kupwete koma kupeleka malangizo kwa masahaba mtumiki sallallahu alaihi wasallam masiku awo maliza amenewo kenaka mtumiki uja anabwerera ku nyumba limene ndi la Sunday kuti mande lake mtumika kumwalira ndipo la mande kummawa kutacha maswahaba mwechizolowezi akuzipempheresa okha amene akupemphesa na Abubakar koma siku lina before that day sanafiki siku ilili akuti mtumiki sallallahu alaihi wasallam Abubakar akupempheresa adamuona mtumiki kufa chisoni akufa chisoni mtumiki anatuka nyumba mwake atagwira atamtenga maswahaba awiri Abubakar ataona kuti mtumiki akubwera bimesi kuti shonza kuti nyumba ya mtumiki ndi kuti maswahaba bataka maswali amayiona nyumba ya mtumiki fenda licha kusokolo mtumiki sasama ananyamuka Abubakar adaona mtumiki akubwera anafuna kubwera kumbuyo kuti mwina mtumiki afuna atiswalitse mtumiki anamusiya Abubakar ipitiza kuswalitsa Abubakar zinamfuta kwamba tapa aswalitse ndiye mtumiki pana adamkhazika pambali pa Abubakar kutsogolo kumazere kwa Abubakar kukhanga siku limeneli kuli maimamu awiri koma imamu adali mtumiki watu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amene amapanga takbira ni koma takbira chimafikira pasi basi amene amakweza kuti anthu amve konse ana Abubakar imendi swala yomaliza mtumiki uswali ndi maswahaba sada swali swala yomaliza swala ina mtumiki mbuyo swala imeneyi mpana mtumiki anamwaliramo amango swali ya kunyumba malingana matenda anafikapo ndipo subuhi la tsiku limeneyi subuhi la tsiku limeneyi loti mtumiki akumwalira akuti maswahaba akuswali subuhi adamuona mtumiki watu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wavundukula katani yapa windi ya msikiti akwayangana maswahaba akumwetulira anamwetulira mtumiki maswahaba wonse anatembenuka kumuona mtumiki paswala atu pamene wanthu adakhani mtimora mtumiki jimuna wabesa kubwino mwina ati swali satu mtumiki zinatsaba ngono wanthu tangosiya swala mtumiki bwerani mtumiki anotanthi awa tsopano za swala zikuchoka mmutu mwawo akukhala busy ndikuniyang'ana ine anatsitsa katani mtumiki watu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutsitsa kumwe kudali komaliza sada alioneseso tusasama kuona msikiti maswahaba atamaliza kuswali anadandaula kulira kuti mtumiki daily maswali nayo pomataonani lero siku kuswali nayo ngati mete maswali nayo nthawi zonse mtumiki ndivamene sopano malo aja kuda khalazi wina aliyesa adali wachisoni adamuitana mwana wake Fatima radhiyallahu anha mwana wake Fatima anayenda straight kupita kwa bambo wake
atafika kwa mambo wake anamnongoneza nkutu Fatima, iwe Fatima ndifuna ndikuuze zinthu ziwiri. Atamuza chinthu choyamba Fatima adalira kwambiri, analira. Kena katamuza chinthu chachiwiri Fatima adasekerera. Aisha radhiyallahu anha akuti ndamufusa ine Fatima, iwe Fatima tandiuza chisisi chimene amalankhula amuna anga amene ali abambo wako zimene zakupangisa tuulire poyamba komanso iweyo uthe kusekerera nthawi yomweyo. Fatima adati ndi chisisi chimene mtumiki wanu ndisamuze wina aliyense. Ndikuwuzani mtumiki akamwalira koma pano singakuwuzeni chilichonse zimene zitangokambira pakati pa ine ndi bambo wanga. Mtumiki sallallahu alaihi wasallam dzuwa litangokwera cham'mateni koloko anamva kugogoda pakhomo la nyumba ya mtumiki sallallahu alaihi wasallam. Panagogoda munthu anatuluka amene ali Fatima mwana wa mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kukatsekula khomo. Atatsekula khomo adamuona pabwera munthu ala arabi, munthu wakuchimichi woti sadamuonepo yaye. Adafusa ndiwe ndani nangofuna chiyani? Akuti ndine mulendo ndachokera mudzi wakuti ndikufuna ndionane ndi mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ananena Fatima, inna rasulullahi mashghul, ndithu bambo wanga mtumiki ali bize adwalika kwambiri sangati kuonana ni munthu, bwererani mwina mtabwera nthawi ina. Fatima anatsika chitseko pano lowa mu nyumba, munthu jana gogodabe anatukanso. Fatima ndakuwuzani kale kuti mtumiki wadwalika. Anagogoda kachitatu, mtumiki anamva kugogoda kuja. Ananena mtumiki, ya Fatima man fil babi, ndi ndani amene ali kukhomo iwe Fatima? Ada kuti arabi ya rasulullah, munthu kwabwera munthu amene sindikumudziwa iwe mtumiki wa Mulungu. Ada ane kuti atadili mane hadha, ukundziwa amene iwe Fatima? Innahu, ameneyo huwa nda amene ali murattimul aitam, ndi uja amene abakisa wana kukhala amasiye.